czy wszystko było zrobione tak, jak należy, ewentualnie potem dyskutuję daną sytuację. Ag Gradam TG4 agus ar Caint go maith aici. Seo í le. duine de thamall dá mbeinn fada mhairfinn gan sochar. Gan leis ní fada gan bata go bainne agus feirm bhreá talaimh mo dhualgas. Dá ndéanfainnse céacht idir ainle agus béim is chuirfinn é gléas ar fónamh. Do bhainfinn sin féar go gasta le faobhar le fuinneamh mo dhéag bualadh. Do rórfainn do bhraithfinn do phléascfainn an castar le mórchuid de scaipeadh lem thuarastal. Is mar sin é anso sin a chasadh is fearr mar iompam de réir Is gan le tabhairt spréidh ó seascair is spréid is daingean do bheith is liom. Bímse na laethe ag obair liom féin is allas le glaoch lem dhúile. Má thugaim rófheasta gach ní liom mar bhainis is dócha gur fearr dhom dúiseacht. Leath uair cailce gan duster gan bladar. Óir chóir dom leat scaipfinn le cruthú. Ó, molaim ón nGráinneoir ná go deo deo is choíche. Seantruaí nach raibh tóir ag Rí Seoirse ar a dhéanamh. Seanchairde na hiúistís seo chomhairleach na daoine. Mar sé chuir mise foghlaim leo conas déanamh. Is liomsa daid go deo raibh sé agam a phíosa. Agus ón na nÓglaigh as Fianna, ó theascaigh dhomsa stór a raibh mar mhaoileann. Is thug mé liom mo dhóigh liom mo dhóigh go ceann míosa, 's nach anois uainn na gardaí as an ngarda bhí mo thimpeall. Nuair d'iarr amach an ceann a pháirc eile as a mhianach, is liomsa daid go deo raibh sé agam a phíosa. Agus ón na nÓglaigh as Fianna, tá amach go Dhónaill Mac agus Aoibhneach. Mar ansan a bheadh an dóchán san oíche, Ar an maidin arna mhárach ar mhaidean a thaoiseach. Ar deacair ar an gcábhar mar tá an dall ar fad déanta. Is liomsa deir go deo raibh sé agam a phíosa. Agus ón na nÓglaigh as Fianna, nach anois a bhíonn scaipthe seo chomh is a scríobhann. Ar gach agus míle, agus oscailte doirse agus as an aoine Éireann. Is chuid na tincéirí sna stiméirí géibheann. Is an sé agam a phíosa. Agus ón na Nóglaigh as Fianna. Leagan ón rubric bliana. Siobhránaí go bhfuil a thagann ón albam Tapestry. Thank you. Nava a bhí ar dtúis againn agus ansan rian le grúpa trialach óg eile, b'in Matsi atá lonnaithe i Sligeach agus singil a d'eisíodar i 2017, Eyes on Pluto is ainm dó. Táid feiscithe beo cúpla babhta agam agus bhaineas ana-thaitneamh as na rudaí nua atá á thriailt acu agus tá leanúint fíorláidir acu chomh maith, bail ó Dhia orthu. Bhuel a chairde, tá an deireadh buailte linn dom chéad chlár de Malairt Poirt anseo ar Raidió na Gaeltachta. Tá súil agam gur bhaineabhair taitneamh as an rogha ceoil a bhí agam daoibh anocht, idir sean agus nua, agus go mbeidh sibh liom arís an tseachtain seo chugainn. Fágfad sibh le rian traidisiúnta, agus seo ríl agus port ó albam álainn nua Laura agus Barry Kerr, Castor Bay is ainm dó. Seo ríl Phaddy Fahy agus Hennessy an Cur. Go dtí an Satharn seo chugainn, oíche mhaith agaibh. Ba í Muireann Nic Amhlaoibh a chuir an clár Malairt Poirt le Muireann i láthair. Is gearr uainn anois an Ghealach Ghorm agus Áine Hensey ach i dtosach báire na cúpla fógra seo. Tá am nua ag an gclár Béal Maidine, chuile mhaidin Dé Sathairn agus chuile mhaidin Dé Domhnaigh. Is ó leathuair théis a 7 go dtí leathuair théis a 9 feasta a bheidh an clár ar an aer agus beidh neart ceoil, neart amhráin agus neart spraoi le Caoimhín Ó Sé maidin Dé Sathairn agus liom féin, Neansaí Ní Choisteala, maidin Dé Domhnaigh. Bígí linn ó leathuair théis a 7 go dtí leathuair théis a 9. Agus beidh a thuilleadh mar sin agam ar an chlár Seoladh Scéalta achan oíche Dhomhnaigh ag a hocht a chlog. RTÉ Raidió na Gaeltachta ag caint leatsa. Sea go deimhin, tá sé nóiméad go leith théis a naoi a chlog anois agus tá sé in am againn aghaidh a thabhairt ar an nGealach Ghorm agus Áine Hensey. Agus bhur gcéad fáilte ag an gclár Gealach Ghorm a chairde anseo ar Anocht FM ar RTÉ Raidió na Gaeltachta muid libh idir seo agus meán oíche agus tá súil agam go bhfanfaidh sibh linn, go mbainfidh sibh sult as na hamhráin a bheidh le cloisteáil againn ar chlár na hoíche anocht. Bhuel tá go leor ceol nua le cloisteáil againn agus chomh maith leis sin beimid ag éisteacht le ó Ger Wolfe, cloisfimid ó Joni Mitchell, Johnny Cash, beidh cúpla ceann againn ó Luka Bloom agus fillfimid ar na halbaim nua a chualamar ar an gclár den chéad uair oíche Dé Sathairn seo caite ó Gretchen Peters agus Karan Casey agus David Olney agus go leor leor eile ag cur tús lenár rogha le píosa nua ó Thatchers of the Acropolis. Sláinte oíche dínn aerfort, mo chuid oibre curtha díom, Bheirthe liom, fágtha im dhiaidh agam, ar an ruaig-bhealach, saolchlann thar sliar dom. Dath na ba ghéire, fógraí físe fuaime is mire ceoil, is gáifeach á láithriú Ryanair, b'fhabhra níos gaire í Laoire a thugaim dóibh, mo chas fada liom ar mo éirí. Seol láimh an bhalla roimh éirí den talamh, gan faic fé mo bhun dom ach lorg carbóin, mo chroí ag cur bás a bhaint, feicim mo sracadh sa spíce, ní hea, is áirithe sa síocháin atá ann, scaoileann teannas bacáin mo thóna, ní bhfuair bás, is liomsa an t-am, tá fonn ar iasacht duit agam, fonn gan aisíoc gan ús, mo smaointe anois dul ar cúiteamh ar mo léigear is á thuar. Coscán, grod thuarlínte, barr 4 4 4 6, carrchlós, eochair-aidhm, Fág le crá raidió lasta. Tá tú ag éisteacht leis an Ghaeltúra. Tá tú ag éisteacht leis an Ghaeltúra. Tá súile cuid de líon an bhóthair. An cat mar a chéile an té a rá liom é a rá. Ach tá Cian Ó Cíobháin den cheol deireadh abhaile. Is fada liom go mbeidh lem bhean is lem chlann. Ag Caisleán na Mainge sea stopaim cois toime. Is sa tábhairne lorgaím toitíní ar an bhfear. Tá toitíní ar díol agam cinnte ar seisean, ach ní hé amháin sin, ach tír mhaith. Stadaim is stánaim ar fharraige ná cian. Is caithim ancaire mo mhianta thar dhúspás amach. Seo leat a Chéin, seo leat, seo leat, seinn steall mhór bhrí de phort na bhFéinn. Seo leat a Chéin, seo leat, seo leat, tabhair dom leigheas féin. Ceol agus ceol, giodam agus rithim, ceol agus ceol, buille ar buille, ceol agus ceol ag dul i neart, ceol agus ceol ó neart go ceart, ó neart go ceart. Géarchasadh obann, ó Chríost agus a Thiarna cheart, is láidir ná rugann casadh siad orm, is lá éigin bhéarfaidh mé orm ar fad. Trí cinn de chaiscéim níos measa ná a chéile, is ruball chasadh na bánóige sloigthe ag a chlann, ach tá cadhnra mo cholainne athluchtaithe athuair. Gur cím anois O'Sullivan's Bar! Ó tá deas na gcor ar fána go Lios Mór, Glasdearg, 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 a chaoch geal dioscó an Daingin sa chuan, Béar agus spéir sholais an Hillgrove agus fuil mhilse an Ospidéil Nua ag dalladh an bhóthair orm. Tré luas go ciúin faoi bhaile an Daingin, peata scitsifréineach de bhaile nach mian liom a dhúiseacht. Ag cuimhneamh dlíthe nár fheil baile an Mhuilinn, seo anois mé fé tholláin na gcrann. Ceard a chosnaíonn ó ré atá caite, is léas a bhí seo nach mór ann. Geataí an choláiste íosa don oíche, bóthar buí béasach go barra an áir, ceol de líonadh caite is an t-inneall go múchta, fanaim suite go dtuigim go bhfuilim anseo. Fonn mall do mhná is do leanaí le clos, is crónán íseal cuisneoir ó uisce. Bán, bóthar bán, dúlán téarnamh seo, éigin is oíche. Agus deir siad gur deas í mé a mhealladh na mná. Níl a fhios acu sa chloch ná ní leo sa lár. Ná ní bhfuaireas riamh a leabaidh ach an t-aon oíche amháin. Is maith liom é agus is maith liom mar a chuireann siad síos air. Scannán bóthair a ghlaonn siad ar an bpíosa áirithe sin, an grúpa Thatchers of the Acropolis agus an píosa sin curtha le chéile acu, deireann siad, mar go bhfuil siad ag déanamh gig le linn Féile Imram i mBaile Átha Cliath, sin ar an Satharn seo chugainn, an 20ú lá de mhí Dheireadh Fómhair. Beidh siad ag casadh i Tí McGrattans i mBaile Átha Cliath mar chuid de Fhéile Imram ansin, Thatchers of the Acropolis, agus caithfidh mé a rá, tá sé fada ach is fiú go mór suí siar agus éisteacht leis agus deas go bhfuil siad ag éisteacht le Cian Ó Cíobháin ar an taobh tuathail agus iad ag taisteal ó Bhaile Átha Cliath go dtí an Daingean ansin, an grúpa Thatchers of the Acropolis. Agus seo fear atá thar a bheith gnóthach na laethanta seo. Seo Ultan Conlon, é féin agus Mary Coughlan le chéile agus an t-amhrán seo taifeadta acu le déanaí, Weak Heart Like Mine. Lover, please don't leave me. I'm a good man. Can feel myself turning to put the wind at my back and the sun on my face. Lover, won't you hold me for the rest of my days? I ache and I fumble with each move I make, each move I make. Loneliness has been all I've known through all my time. Your love is unbearable on the weak heart like mine. Lover, I've been out walking the streets of my mind in search of the answer, but no truth can I find, and no peace of mind. But then you draw me closer, and I bring you in. My chest is on fire. Oh, how it burns from within. Your skin on my skin. Loneliness has been all I've known throughout my time. And true love is unbearable on a weak heart like mine. Loneliness has been all I've known throughout my time. And true love is electrified on a weak heart like mine. On a weak heart like mine. Early in the evening, just about supper time, over by the courthouse, they're starting to unwind. Walking on the corner, trying to bring you up. Billy picks up two down and throws it on the house. Down on the corner, out in the street, playing the bumper, the band, bringing it up happy beat. Now here's the white road, people just can't smile. This folks have got faith and solo for a while. One one bang the rhythm out on his kalamazoo. And Willie goes into a dance, doubles on the zoo. Down on the corner, out in the street, Willie and the boys the band, bringing this up happy beat. Down on the corner, out in the street, Willie and the boys the band, bringing this up happy beat. You don't need a pinhead, just a big round. But if you got a nickel, won't you lay your money down? Go on the corner, there's a happy door. People come from all around to watch the magic go. Down on the corner, out in the street, play the bumper, the band, bringing this up happy beat. Down on the corner, out in the street, play the bumper, the band, bringing this up happy beat. Down on the corner, out in the street, play the bumper, the band, bringing this up happy beat. Down on the corner, out in the street. Ultan Conlon agus Mary Coughlan ar dtús ansin agus an t-amhrán atá díreach eisithe acu siúd le cúpla seachtain anuas agus is breá liom é, caithfidh mé a rá, agus an teideal a bhí ar an amhrán sin ná Weak Heart Like Mine. Agus mar a bhí mé a rá, Ultan Conlon thar a bheith gnóthach na laethanta seo, é féin agus a bhanna ceoil na Night Owls, beidh siad ar stáitse sa Black Gate i gcathair na Gaillimhe Dé Céadaoin seo chugainn. Agus ansin. An deireadh seachtaine nó coicís ina dhiaidh sin beidh sé ag tabhairt aghaidh ar Bhaile Átha Cliath mar tá sé roghnaithe le tacaíocht a thabhairt don fhear a chualamar ag canadh ansin le Creedence Clearwater Revival, John Fogerty. Tá John Fogerty ag teacht go Baile Átha Cliath agus ag casadh sa 3Arena é féin agus an Steve Miller Band mar chuid den Bluesfest i mBaile Átha Cliath. Sin ar an séú lá fichead de mhí Dheireadh Fómhair. Beidh siad sa 3Arena agus Ultan Conlon ag tabhairt tacaíocht dóibh ansin sa 3Arena. Déarfainn gur ard-oíche ar fad a bheadh ann. Ba bhreá liom John Fogerty a fheiceáil agus a chloisteáil ar stáitse. An t-amhrán a chualamar ó John Fogerty agus Creedence Clearwater Revival ansin, dar ndóigh, ná Down on the Corner. Cúpla dlúthdhiosca nua tagtha chugainn chomh maith i rith na seachtaine seo. Seo bean Luimnigh ar dtús anseo, Emma Langford, ag baint amach clú agus cáil di féin le bliain anuas nó mar sin agus an dlúthdhiosca atá eisithe aici siúd le tamall anuas ná Quiet Giant agus an t-amhrán a chloisfimid uaidh ar chlár na hoíche anocht ná The Bell and the Ruin. Tá a fhios agam nach bhfuil mé do chuid rogha croí. Tabhair dom uair nó dhó chun caint leat ar leataobh. Níl mé ag fanacht siar ná seasamh siar. atá againn, is féidir iad a phlé. Is féidir níos mó ná Tír na nÓg, is Oisín agus Niamh Chinn Óir. Ó ní cairde arís, deis arís, tá orainn a bheith ann le chéile. Ní chloiseann sí ach clogainnín ag síos go caint is Ag isteach ag leathuair théis a hocht, Gealach gheal a leagan síos an treoir a chuig Ceann Scríbe. Deir comhairle thar n-ais na slí, Ag iarraidh bríomhar cabhrach leat Is dúirt sé liom le súile glé, Sé sin os comhair do Tá go gabhar cloí le croí Gearó gairí is Is fear í bhí orainn sa gandóg sa chomáin ina bhláth. Tá mé ag iarraidh bheith mar Ethan Árann é sí céard a cheapfá Ná cuma céard a is ní bheidh mé riamh ná déanamh Gabi Tá sin ní a bhíonn ní amháin a cheol Cad a féidir rage The bun is by my head Is ar mo dheis Tá mise i mo léir Bhí sé éasca an chéad lá, lá le chéile, gan aon phlean ach a bheith go breá. Is gearr is gur féidir, is an druid balún, an timpeall fuar ag tarraingt thiar, an ligí ór, an mbeidh tú ann, an dorchaiteoir, an droch-aláram ar aistear mór. Bhfuil aon chiall ar bith ann, nó an mbeidh muid gar don storm, an chuideachta as mianta a chur in amú, and find clúdaigh le faitíos, fantastic duine inniu, chun go ndóchán down ar aghaidh, an chuideachta as mianta a chur in amú, clúdaigh le faitíos. Is cara liom é. Bhíodh sé i gcónaí ina chara liom. Ach d'athraigh mé mo shlí nuair a léiríodh dom gurbh í an cailín ceart is ba mhaith go mbeadh sí ann. Sí ag breathnú air lena croí ina luí ina lámha láidre gan chall orm. Glagaim i gcónaí leis an méid. Ní fiú aon chogadh a thosú ina thaobh. Is ní mhothaím i gceart nuair a bhreathnaíonn sí ar an gceann seo agam a bhfuil is a faillí san air. Sí ag breathnú air lena croí ina luí ina lámha láidre gan chall orm. Is míle grá gach uile oíche. Ní hé a rá nach bhfuil a cheann ann Is fíor go bhfuil a cheann ann Cén as a bhfuil mé cailín cosúil léi a cheann ann Is fíor go bhfuil a cheann ann Cén as a bhfuil mé cailín Cén as a bhfuil mé cailín cosúil léi a cheann ann ag iarraidh a bheith i m'avatár. Tá ar na náisiúnachas An féidir leat na geasa a chloisteáil? Agus ní féidir an rún seo a phléadáil. An bhfuil sé chuig an gcrua gan chrua i ngach uile bhaile? Tá siad ag rá go bhfuil sé ok. Muid go léir ag éist leis an samhradh ag scaoileadh ón raidió. Is clár é sin an meas tú? Níl mé ag iarraidh a bheith i m'amadán. Tá ar na náisiúnachas An féidir leat na geasa a chloisteáil? Agus ní féidir an rún seo a phléadáil. Fáilte chuig an gcrua gan chrua i ngach uile bhaile. Tá siad ag rá go bhfuil sé ok. Muid go léir ag éist leis an samhradh ag scaoileadh ón raidió. Is clár é sin an meas tú? Tú ag freastal ar an nuair a chas mé orm don chéad uair bhí. Níor sheachain mé, ní raibh tú réidh ach roghnaigh mé thú ag breathnú ar nós duine nua. Cúig bliana ina dhiaidh sin níor roghnaigh tú siar, Rock an Creek i gcónaí arú. Ach tá a fhios agat gur maybe ann a thug do shaol mé, tá mé in ann thú a shárú. Tá an Ní bheidh tú sásta riamh, athraigh ar ais í nó beidh brón ort a stóirín. Keep the wetsuit baby, I'll meet the wetsuit, oh, nach meet the wetsuit baby, keep the wetsuit, oh. Nuair a chas tú orm don chéad uair riamh. Níor cheart duit é, ní raibh mé réidh ach roghnaigh tú mé 's mé ag breathnú ar nós duine nua. Cúig bliana ina dhiaidh sin 's níor bhreathnaigh mé siar, Rock an Creek i gcónaí arú. Ach ná déan dearmad riamh a chroí nach leatsa mo shaol, ní féidir leat mé a shárú. Tá d'intinn a chroí. Noel tá uirthi, Bíonn sí brionglóideach, tá mé ar bís, Beidh mé ar scoil in am go bhfeicfidh mé í, Gan faic a rá di, an bhfeicfidh sí mé, níl a fhios a'm. Ar chuala sí riamh rud ar bith fúmsa? Níl anam ach déagóir Bella baby, Níl anam ach déagóir Bella baby, Éist leis an gceol baby a chroí. Oh yeah, they go. Oh yeah, Oh yeah, they go. Oh yeah, Éasca teacht, éasca imeacht, sin an tslí 'tá fút, ó tóg, tóg, tóg mo lámh ach ní thógann tú. Chuile rud atá a'm ó chaith tú uaitse é, chaith tú uaitse é, ó chaith. Do ghrá a bhí uaimse riamh, níl tada eile uaim. Is tá mé a rá leat anois go mbeireann greim ar mhná dhuitse. Chaithfinnse lámh ar an chlaíomh dhuitse. Is beag an féin roimh ré dhuitse. Tá Tá's go ndéana a leithéid dhuitse. Rachainn tríd an mhéid seo féin. Ghlacfainn le bille díreach fríd mo bhéal. Ó amháin sa chladach a bhéibé. Ní dhéanfadh dhomsa é. Ní dhéanfadh dhomsa é. Faic, faic, is cuma fút, níl sé tuillte ach ó ní fiú bheith ag inseacht bréige nuair atá tú nite liom. Tá prátaí uaimse riamh, níl tada eile uaim. Is tá mé ag rá leat anois go mbeirim greim ar ghranáid dhuitse. Chaithfinnse lámh ar aon chlaíomh dhuitse. Is fíor go léimfinn roimh ré dhuitse. Tá's agat go ndéanfainn a leithéid dhuitse. Rachainn tríd an méid seo féin. Ghlacfainn le bille díreach fríd mo bhéal. Ó amháin sa gcladach a bhéibé. Ní dhéanfadh dhomsa é. Tá mé ag teacht as mo chéill, tá mé ag smaoineamh go domhain ach tá pian i mo cheann mar beidh tú leis go brách. Muid i ngáí gan fhios, bhí tú ag siúl isteach arís, muid i ngáí gan fhios, muid i ngáí gan fhios, i mo chodladh aníos, tú ag cailleadh do mheath, bhí mé lag leis an teocht. Tógáil thar sin ar ais, anois tá mé i mo luí, tá mo bholg ag crith, ach tá pian i mo chroí mar chaith mé an béas sin. Níl aon am sa bhreis, níl i mo stór. Ní féidir liom breathnú uirthi má tá sí ag dul. Níl ann ach i mo chroí, tá sé scríofa ar m'aghaidh, táim chomh tógtha leis an vibe, sin an feist a impigh mé, beidh sí an dul cinnte faoi, ach tá sí ag dul ar aghaidh. Ar tú mar gur tháinig tú. Shaol ar fad ní bheinn in ann stop ar bith is tú i mo cheann. Ní bheidh mé riamh in ann athrú mar tháinig tú, mar tháinig tú. Fáinne fí i ngreim na hoíche, Callairí nach mbíonn thart. Dall is am cá bhfuil deireadh mo scéil, Ach tá mé ar an mbealach ceart. Deir sí liom gan agó sa teas. Tagann ciall roimh aois. Sé máistir é ní léir cén fhad a mhairfidh sé. Sé togha ar aon chaoi. So lig mé siar ón stúmar. Spáin an bóthar éasca cothrom. Fara mé ceann scríbe amach It's all going on. So lig mé siar ón stúmar. Spáin an bóthar éasca cothrom. Fara mé ceann scríbe amach It's all going on. So lig mé siar ón stúmar. Spáin an bóthar éasca cothrom. Fara mé ceann scríbe amach It's all going on. So lig mé siar ón stúmar. Spáin an bóthar éasca cothrom. Fara mé ceann scríbe amach It's all going on. Give it all, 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 give it all, give it all. Glenn. Hello. Hi, cairde, conas tá sibh? Cé sin? Seo Orla Nic Gearailt ó fhoireann Comhrá, conas tá sibh? Hello Orla, tá muid go maith. Cé as a bhfuil tú? An féidir leat muid a fheiceáil? Is féidir, cinnte, yeah. Iontach. Bhuel, tá muid ag iarraidh an ríomhaire glúine a úsáid agus tá an diabhal ag bualadh ach níor tháinig an, tá sé ag rá go raibh sé ag glaoch ach ní féidir linn an ceamara a úsáid ar an ríomhaire glúine. Ní léir cén fáth. Yeah. So muid ar an bhfón anois, an ea? Tá muid ar an bhfón. Cé mar atá an caighdeán físe? Ó, ar fheabhas ar fad, níos fearr ná formhór na ríomhairí atá théis bheith linn, so tá sin an-mhaith. Go leor. Tá muid beo áit eicínt, nach bhfuil? Tá, beo ar snag.ie agus ar YouTube chomh maith. Snag ponc ie agus feicfidh muid céard a tharlós ansin. Tá an ríomhaire ag ligint air nach bhfuil sé ag déanamh tada. Ó no, tá, tá sé. An bhfuil duine eicínt in aice leat ansin? Yeah, tá. Right, sílim. Ah, ach cé hé sin? Cé hé fear na spéacláirí? Cén áit a bhfuil tú? Níl seisean beo. No, faoi láthair is sibh féin atá le feiscint air. Ok, tá muid ar snag.ie. Sin é, yeah. Ní hea, duine eicínt eile atá ann. snag.ie. Oh, ok. Deir Fiona gur cheart dom stopadh. Aisteach sin. Tá sé ag obair domsa anseo. An ea, céard atá, an é Duine le Gruaig Rua atá le feiscint? Ehm, bhuel fan anois, brúfaidh mé seinn arís anseo agus feicfidh muid cad a tharlós. Ach sílim, sea, fear na spéacláirí. Céard é fhéin? Bain triail as ar an bhfón is feicfidh mé an bhfuil sé sin éagsúil. Ach, aisteach. Ach deir sibh go bhfuil sibh beo ar YouTube? Sin é, yeah. Is féidir liom an nasc a chur chugat don YouTube ar ríomhphost chomh maith. Fan second, YouTube. Tá sibhse comhrá riarthóir, nach ea? Sin é, comhrá 3 3. Comhrá 3 3. Focal amháin, an ea? Yep, sin é. Second anois. Comhrá 18. Deir sé go bhfuil aon rud beo, ach brúfaidh muid an riarthóir. Bhfuil beo ansin? Oh, live now, ok. Hey, ok, jeepers, tá an caighdeán maith go leor. One second. Sé an-mhaith, yeah. Agus bhfuil sibhse réidh le dul anois nó ar mhaith libh go dtiocfaidh mé thar n-ais chugaibh ag i gceann 20 nóiméad? Sé an-mhaith, yeah. Great. Is dócha gur féidir linn Agus bhfuil sibhse réidh le dul anois nó ar mhaith libh go dtiocfaidh mé thar n-ais chugaibh ag i gceann 20 nóiméad? Fuaim ag teacht as áit eicínt eile anseo. An bhfuil tusa, an bhfuil an nasc ar oscailt agat ar do ríomhaire chomh maith? Tá sé ar oscailt ach buíochas le Dia tá sé tuairim is 5 nó 10 soicind chun deiridh agus fágann sin nach mbeidh aon feedback nó feadaíl ná tada. Sin, sin go maith. Um, so má tá sibhse sásta is réidh le dul, um, b'fhéidir glacfaidh mé grianghraf díobh ar dtús má tá sin ceart go leor libhse agus cuirfidh mé sin amach ar na meáin shóisialta. Yeah. Caithfidh muid an rannpháirtí eile a aimsiú. Ána Ní Bhroin. An-mhaith. Atá Agus cén áit i Nua Eabhrac ina bhfuil sibh? Bhuel, tá muid in aice Nua Eabhrac i Nua Gheirsí. Tá muid b'fhéidir 8 míle siar ó Manhattan. Ok, an-mhaith. Bhfuil sí ag teacht? Ó, tá, caithfidh sí rud, caithfidh sí dul go dtí an seomra pearsanta. Ó, tá sin go breá. Well, look, glacfaidh mé grianghraf ag stad éigin agus an triúr agaibh ann. Iontach! Idir an dá linn is féidir leat grianghraf a ghlacadh de Fhiona agus mise. Sin é. Well, fágfaidh mé sibh ansin agus beimidne thar n-ais. Ó! Ná glac aon pictiúr go fóill. Is breá liom na fógraí, tá siad an-mhaith. Bhí muid ag déanamh ceardaíochta. Iontach ar fad. So beimid thar n-ais libh, beidh um, Caoimhín agus Cathal thar n-ais libh um, i gceann thart ar uair is 20 nóiméad um, ag meán oíche am na hÉireann. Iontach, ok. Cé bheidh Agus míle buíochas as ucht a bheith linn. Seo í Ána. Ó, an-mhaith. Réidh don ghrianghraf. Abraigí hello. Hello. Hi. So, glacfaidh mé grianghraf tapaidh má tá sin ceart go leor. Déan sin cinnte. Yeah, so 1, 2, 3. Oh, 1, 2, 3. Ispíní! Ispíní! Tá sin go hálainn ar fad. So cuirfidh mé sin amach ar Twitter SnaG anois agus mar a deirim beimid thar n-ais libh i gceann thart ar uair is 20 nóiméad. Maith thú, Orla. Iontach. Míle buíochas, a chairde, agus go n-éirí libh. Fáilte, Orla. Go raibh maith agat. Right. Tá muid beo. Caithfidh muid uair a chloig agus 20 nóiméad a chaitheamh ag bladar. So, anois, ceist uimhir a haon, agus cuirfidh mé an cheist seo ar Ána ar dtús. Ána, cé mar atá an aimsir inniu? Tabharfaidh mé 3 rogha duit. An raibh sé fuar, an raibh sé meathfhuar nó an raibh sé te? Tá sé an-fhuar. Bhuel, ní chaithfidh tú bheith anseo ar feadh an uair a chloig ar fad, ach caithfidh beirt a bheith anseo an t-am ar fad. Tá sé an-fhuar. Céard é sin? Tá sé an-fhuar. Á, tá Fiona ag iarraidh an cheist a fhreagairt mar sin, ag rá go bhfuil sé an-fhuar faoi láthair. Is féidir liom sin a rá. Is ea. An bhfuil duine ansin? Tá daoine ag breathnú orainn, sea, timpeall an domhain. Tá sí náirithe. Tá Ána ag iarraidh na héadaí a bhaint di ach dúirt mé léi ná déan. Stop! Níl sí. Ok, so níl aon rud le rá ag Ána faoin aimsir. An bhfuil aon rud le rá ag Fiona faoin aimsir? Dúirt mé tá sé an-fhuar, an-an-an-fhuar. Cé mar a bhí an aimsir inné? Fuar. Fuar inné, fuar inniu. Ní raibh sé ró-fhuar inné. Ó, sea, bhí sé. Raibh. Ó, sea, is cuimhin liom, shiúil mé suas go dtí an scoil leat. Cá bhfuil tusa ag dul ar scoil? Demarest. Demarest. Cá bhfuil Demarest? Síos an bóthar. Síos an bóthar. Síos an bóthar i nGaillimh nó i mBaile Átha Cliath nó. New Jersey. New Jersey? Yeah. Cén baile? Bloomfield. Bloomfield. Agus cé hé do mhúinteoir? Cén, cén bhliain ina bhfuil tú? Níl a fhios acusan seo. Tá muid ag míniú cúrsaí don, do, do na héisteoirí. Tusa a rá leo. Céard is ainm do mhúinteoir? Miss Barton. Miss Barton. Wow! Iontach. Agus an bhfuil tusa ag déanamh aon rud speisialta sa scoil seachas na gnáthranganna? No. Níl aon chlár speisialta do pháistí a bhfuil tallann acu, nó? No. Níl? No. Níl aon chlár ar bith do pháistí suaithinseacha? No, níl. Muise, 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 muise. Ní hin a dúirt mise, a chuala mise. Chuala mise go bhfuair tú cuireadh isteach sa GT. Sea. Cad chuige san GT? Gifted and talented. Gifted and talented. Daoine atá suaithinseach agus tallann. Anois, caithfidh mé rud a sheiceáil. Caithfidh mé seiceáil go bhfuil. Juice againn ar an bhfón seo. 39%, ooh, ní maith liom sin, ach gach seans go mbeidh muid in ann plugáil isteach más gá. Anois, sin go maith, 39%. Tá faitíos orm go gcaillfidh muid ár leictreachas. Is féidir, go cinnte. Ána, níl tusa ag dul ar Demarest níos mó. Cá bhfuil tú ag dul ar scoil? An mheánscoil. An mheánscoil? Agus cad í an difríocht idir an mheánscoil agus Demarest? Tá sin seachtú grád, Demarest K through 6. All right. Cad dó a sheasann K? Níl fhios agat? Kindergarten, sea. Agus ar ndóigh níl tusa chomh beag le kindergarten níos mó. So, téann páistí idir an chéad grád agus an séú grád go. No. No. Sea. Tá seacht grád. Oh right. So bíonn, téann páistí ó kindergarten agus cén grád eile? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aha, go dtí Demarest. Agus ansin céard a tharlaíonn? Téann siad go dtí an mheánscoil. An mheánscoil. Agus Rinne sé arís é! Mo leithscéal. Uh-oh. B'fhéidir go gciallaíonn sé sin go bhfuil daoine, oh no, tá daoine ag breathnú orainn! Tá muid suas arís. Ok, cá raibh muid? Um, uh-oh. Beirt ag breathnú anois. Hello a dhaoine atá ag breathnú orainn, níl tuairim againn eh, cé sibh ach tá súil agam go bhfuil sibh ag baint sult as ár ngeáitsíocht anseo. Bhí Ána ag caint faoin mheánscoil a bhfuil sí ag freastal uirthi le cé mhéad? Bliain amháin. Bliain amháin? Níl tú ann bliain. Yeah. Tú ann 2 mhí. Nach bhfuil? Yeah. Ahá. Agus an dtaitníonn sé leat? Tá sé tá sé níos deacra ná Demarest. Tá sé níos deacra ná Demarest? Cén chaoi a bhfuil sé níos deacra ná Demarest? Mar tá na periods ann. All right, tá na tréimhsí níos tapúla, an ea? Níos giorra nó níos faide? Bhuel, ní raibh an tréimhsí againn in bunscoil. Bhí tréimhsí agaibh. No, ní raibh. Nach bhfuil tréimhsí agatsa? Rang éigin idir, abraimis, a 9 a chlog agus a 10 a chlog agus rang eile idir a 10 agus a 11. Yeah, ach ní bogann muid. Right. Tá sé in. Fanann sibh sa seomra ranga céanna. Yeah. So, céard í difríocht idir na tréimhsí in Demarest agus na Bogann tréimhsí? mise ó. Agus an dtarlaíonn sé riamh go bhfanann tú insa seomra céanna? Sea, má tá sé, má tá sé mar ag léamh nó rud éigin mar sin, sin do dhá, dhá cinn. Ó, ceart go leor. So, scaití bíonn dhá thréimhse agat leis an ábhar céanna? Sea. Ah! So, cad iad na hábhair sin? Eolaíocht, nach ea? Yeah. An mbíonn dhá thréimhse agat le chéile don Bhéarla? Ní dóigh liom go bhfuil. Bíonn. Mata, cinnte. Yeah, mata. Yeah, bíonn dhá thréimhse le chéile agat don mhata. Agus taobh amuigh de na gnáthranganna, céard atá tú ag déanamh in Demarest? Níl mé ag Demarest mar dúirt mé Oh! Mo leithscéal, amadán mé. Cad iad na hábhair eile atá tú ag déanamh in sa mheánscoil? Tá mé ag déanamh G and T ach fhaigheann tú grád do mar nuair atá tú in Demarest ní fhaigheann tú grád. Tá mé ag déanamh band. Ó, an seinneann tú uirlis ceoil? Sea. Cén uirlis ceoil a sheinneann tú? Níl fhios ag na strainséirí cén uirlis ceoil atá tú ag seinnt. Seinneann sí kazoo, nach ea? No. Ní sheinneann tú kazoo. Seachain an comhartha tite arís. Trombone. Oh, trombone. Seinneann sí trombón agus seinneann tú clarinéad. No! Sin mise! Oh! Gosh. Gabh mo leithscéal. Tiocfaidh mé ar ais go dtí Fiona i gceann nóiméid agus déanfaidh muid caint faoin clarinéad. Ach is é trombón a bhí i gceist agat, nach ea? Um, sea. Agus beidh tú ag cur isteach ar sórt ceol speisialta, nach mbeidh? Sea. Jazz, nach ea? Yeah. Ceol náisiúnta Mheiriceá, mar a déarfaí. No, ach imríonn muid píosaí níos deacra ná. Seinneann tú. Yeah, mar Feliz Navidad agus. Wow, bheadh sé sin cool. Níor shíl mé go bhféadfaí Feliz Navidad a sheinnt ar trombón. Bhuel, tá na clarinets agus na trombones agus na instrument, na na uirlisí ceoil eile freisin ag imirt, ag déanamh an píosa sin freisin. Ó, tuigim. So, beidh tú ag dul isteach sa bhanna ceoil? B'fhéidir, mar caithfidh tú, um, Caithfidh tú. Sea, caithfidh tú éisteachtaí a dhéanamh. Caithfidh tú éisteachtaí a dhéanamh agus faigheann tú isteach fríd é sin a dhéanamh. Ach is beag daoine a sheinneanns trombón. Yeah, only 3 daoine. Aha, so gceapann tú go mbeidh an, go mbeidh spás duitse sa bhanna? Um, bhuel, tá only trombone eile agus tá sé in ochtú grád, so agus tá siad ag iarraidh go mbeadh mise ann mar tá siad ag iarraidh ceann eile in seachtú grád so déarfainn go mbeidh mé ag dul isteach. Fair play! Tá sin go hiontach. Agus céard eile atá tú ag déanamh nach bhfuil gnáthach, abraimis, gnáthúil nó nach gnáth do dhuine a dhéanamh sa mheánscoil? Tá mé ag déanamh Student Council. Is ea, céard é sin? Tá sé, ritheann tú do do rudaí so tá mise ag rith for Student Advocate mar níl éinne eile ag rith do so beidh mé in ann buachaint agus ní caithfidh mé aon rud a dhéanamh ach tá ainm ainm agam so. So beidh sórt post agat ach ní post dian é. Yeah, um agus tá go leor tá um tá um. Ó, leasuachtarán. Tá leasuachtarán ann. Tá an uachtarán in ochtú grád. Ó, ní raibh fhios agam sin. Is as an ochtú grád an t-uachtarán agus as an seachtú grád an leasuachtarán. Sea, agus ansin tá. Uh-oh. Ok, beidh Fiona ag ligint Mamaí isteach. Agus ansin tá. Ó, sea, cisteoir. Tá cisteoir agus tá níl 's a'm, tá daoine a thugann pictiúirí de all na rudaí a tharlaíonn freisin. So tá fhios ag na daoine céard a rinne siad agus céard nach rinne siad. Agus sin an méid atá mé ag déanamh anois. Cé mhéad daoine atá ag seasamh don leasuachtaránacht? Seacht, agus sin go leor. Seachtar. Tá seachtar ag seasamh don leasuachtaránacht. Cé mhéad daoine atá ag seasamh do student representative nó cibé? Bhuel, dúirt sé sin aréir ach níor chuala seisean é mar tá rud eicínt Rud eicínt cearr le mo, le mo. Le na cluasa agus bhuel tá duine amháin ag seasamh do mo rud so. Ach b'éigean duit dul timpeall na scoile ag fáil 30 sheoladh, nárbh éigean? Sea, bhí sin éasca mar just bhí bhíomar sínigh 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 so bhí go leor daoine just ag rá ok ceart go leor ceart go leor. Right, ach muna dtaitneodh tú leo ní shíneodh siad an síniúchán. Ach tá gach Ach tá gach duine like ceart go leor leis, sin ceart go leor. Ah, tá sin go hiontach. Anois, rinne mé dearmad ceist a chur ar Fhiona faoin cheol, mar is seinnteoir ceoil tusa freisin, nach ea? Yeah. Céard a sheinneann tú? Bhuel, mar a dúirt tú, an clarinet agus um, an flute. Clarinet agus flute, agus ar fhoghlaim tú aon uirlis eile riamh? Um. Nach raibh tusa ag foghlaim pianó ar feadh tamaill? Oh yeah, yeah, sea. Agus muna bhfuil dul amú orm, fuair tú ranganna veidhlín sa ceathrú grád, nach bhfuair? Uh, sea, yeah. So tá veidhlín déanta agus agatsa? Rinne tusa veidhlín? Yeah, ach ní raibh mé ag iarraidh a dhéanamh. Yeah, caithfidh muid, yeah, caithfidh muid é a dhéanamh. Agus recorder caithfidh tú a dhéanamh. Yeah. An an gcaithfidh sibh veidhlín a cheannach? No. No, tá sé ón scoil. Faigheann sibh veidhlín saor in aisce ón scoil? No, raibh, is agatsa? Shíl mé go raibh orainn é a cheannach nó gur go bhfuair muid é mar bhronntanas nó rud eicínt. No. Wow! Sin go hiontach. Thar barr, amach is amach. An raibh an aimsir go maith nó go dona le seachtain anuas? Go maith. Go dona. Go maith, a deir sise. Go dona! No, bhí sé go dona! Bhí sé an-dona. Bhí sé go dona, bhuel, anois rinne mé dearmad cé mar a raibh an aimsir. Ach bhí sé mar tá hurricane, bhí hurricane ann agus ansin bhí Hurricane Michael so bhí all an an báisteach ag teacht suas go dtí muide so bhí go leor báisteach againne agus freisin bhí mé ag siúl ar ais ar scoil so agus bhí mé fliuch báite mar bhí gach rud ag cur báistí. Wow. Iontach. Bhuel, no, ní raibh sin go hiontach in aon chor. Bhí muid go léir fliuch báite, nach raibh? Bhuel, ní raibh sise mar bhí sise ag tiomáint ó obair anseo agus bhí sise, bhí um, cóta báistí aici. Right. A cóta báistí agatsa? No, mar ní raibh sé ag cur báistí ar, ar an um, nuair a thosaigh an lá. Sin mar a tharla sé gach lá, sílim, gur nach raibh sé ag cur báistí ar maidin, chuamar ar scoil gan cótaí báistí agus faoi am lóin bhí sé ag gléireadh báistí amuigh agus b'éigean dúinn siúl ar ais abhaile sa díle. Agus tá ceann eile ag teacht ach tháinig Céard é an ainm faoi? Ó tá ainm Michael? Tháinig tháinig Michael an tseachtain seo agus rinne sé smionagar de Florida. Ach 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 roimh sin tháinig ceann eile agus rinne mé dearmad ar an ceann ar an ainm a raibh an ceart agat. Cén Bhuel, ok, caithfidh gur thosaigh sé le N nó L No. L J K L M K? Rinne mé dearmad. Deirim go Téann siad tríd an aibítir, nach ea? Sea. Deirim go saghas agus ceapann tusa go bhfuil muid an an Céard? Amaideach? Deirim go bhfuil muid an-amaideach mar níl fhios againn na rudaí a bhfuil ag tarlú anseo. So sin gnáth ach. An bhfuil cead agam caint faoi pholaitíocht nó an bhfuil sé ró-chonspóideach? Ró-chonspóideach. Ró-chonspóideach. Ok, so ní féidir linn aon rud a rá faoin Uachtarán Donald Trump. An féidir? B'fhéidir gurbh fhearr gan labhairt faoi Donald Trump. Yeah. Um. Ar eagla go mbeadh daoine ag breathnú orainn a ghlacfadh col leis an méid dúramar. Ach deir sé ansin, nuaíocht. Céard eile atá sa nuaíocht? Tá. Tá toghchán ag teacht anseo i Nua Gheirsí, nach bhfuil? Bhuel, sea. Agus i Meiriceá i gcoitinne. Sea, toghchán. Dtuigeann tú cad is toghchán ann? Sea, ach níl a fhios. Sea! Nár chuala tú an t-ainm Mikie Sherrill? Oh, yeah, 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 yeah. Agus cé hé Mikie Sherrill, nó cé hí Mikie Sherrill? Uh, Níl fhios agam. Tá sí duine a bhfuil, tá sí ag iarraidh bheith, níl fhios agam, the mayor nó cíte? Oh, go maith, tá cóngarach. Níl sí ag iarraidh bheith a bheith ina méara, tá sí ag iarraidh bheith ina feisire in Teach na nIonadaithe in Washington. Gach 2 bhliain bíonn toghchán mar seo agus tá Mikie Sherrill ag seasamh sa cheantar seo in aghaidh Weber. Jay Webber, go maith! Agus is poblachtánach é Jay Webber ach cé hí, cén pháirtí a bhaineann Mikie Sherrill leis? Oh, oh, Democratach. Hey, wow! Sin Gaelú an-mhaith ar Democratic mar a tharlaíonn, deirtear daonlathach. Oh, daonlathach. Ach no, sin go maith. Democratach, sean-Ghréagach. Mar mar fhocal Céard sílim. eile? So anocht beidh mé ag dul ar an rud seo a bhfuil scoil ag déanamh. Is ea! Haunted Trail mar tá sé an-scanrúil ach tá mise an-mhaith le scanrúil rudaí. Níl mise ag déanamh é, níl mise ag déanamh é. So mar chuaigh mé Is é scanrúil rud duit? Gaelach campa samhraidh in in Éire agus ansin tháinig mé ar ais le iadsan ach bhí sé go maith ach tá mé ag dul go dtí rud a bhfuil beidh an-scanrúil le mo cairde agus ansin beidh siad ag beidh beidh mo cairde eile ag teacht agus ansin beidh siadsan ag déanamh agus cairde amháin fear is ea an mbeidh beidh muid ag déanamh s'mores so níl fhios agam déarfainn go bhfuil s'mores acu. Aha, anois, déarfainn nach bhfuil a fhios ag breathnóirí as Éirinn cad is s'more ann. Tá s'more ná déarfainn go bhfuil déarfainn go bhfuil ainm eile ag agat air ach tá sé graham cracker agus ansin. Ach cad is graham cracker ann? Níl fhios acu cad is graham Tá sé cracker ann. cracker agus tá sé fine bhfuil ar gáil. Ó, tá sé á fháil as an gcistin, an-chliste ar fad. Idir an dá linn, beidh Fiona ag míniú cad is s'more ann. Bhfuil fhios agat, ní dóigh liom go bhfuil Gaeilge ar marshmallow. An bhfuil Gaeilge ar marshmallow? Yeah. Um, focal éigin cloiste agam ar marshmallow ach sílim go bhfuil sé sórt cumtha déanta suas. Ah, seo iad na Grahams! So fheicfidh na Graham crack, na Graham, Graham crackers mar sin, mar tá na poll beag agus is féidir leat iad a briseadh agus ansin iad a chur in bainne nó is féidir leat. Sea, tum i mbainne iad agus tá siad. Well, um, for the s'mores is féidir leat. Anois, ní cheart iad a thumadh i mbainne má tá tú ag déanamh s'more. Oh yeah, no, no, no. Um, so, norm, so, cuireann tú na. Céard a bhíonn ag teastáil? Marshmallow. Gosh. Marshmallow. Cuireann tú marshmallow agus seacláid ar tú, bhuel, briseann tú graham cracker in dhá leath agus ansin cuireann tú na rudaí ar ceann amháin agus ansin cuireann tú an píosa eile den graham cracker air agus ansin cuireann tú Agus ansin itheann tú é. tú é ach ach ar dtús cuireann tú an marshmallow ar um Ok, ach, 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 cén comhábhar atá ag teastáil chun s'more a dhéanamh? Cén, cén stuff? Graham cracker, seacláid, marshmallow. Marshmallow, sin an méid. Agus topping. Agus an féidir é a dhéanamh sa chistin? Yeah. Oh gosh. So cuireann tú an marshmallow um, nuair atá tú ag déanamh é over Cuireann tú é ar tine. Bhí seisean ag rá microwave ach níl sé microwave. Oh no, is féidir é a dhéanamh sa micreathonnán ach. Ar an tine, cuireann tú. tú an marshmallow ar an tine agus ansin cuireann tú ar an graham cracker an tseacláid. Nó má tá tú ag iarraidh extra maith, is féidir leat an graham Níl an fire grate tá sé sort of féidir leat rudaí a chur air agus ansin tagann an tine Greille. ar Cuireann tú grille. greille anuas Yeah. ar an tine. Agus ansin cuireann tú an seacláid air so dá mbeidh an seacláid píosaí leáite so tá sé an-mhaith agus ansin cuireann tú gach rud air Oh. agus an má tá tú ag iarraidh dhéanamh sin micreathonnán níl sé chomh maith ach má níl tú ag iarraidh um, tine a dhéanamh is féidir leat just gach rud a chur air gan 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 tine agus ansin cur ar pláta agus ansin a chur sa micreathonnán agus ansin tá beidh sé go maith agus féidir leat ithe é. Well, wowzers bowsers. Ní dóigh liomsa, ó, ar aghaidh leat. Céard? No, no, no. Nach bhfuil tú ag iarraidh rud Níl éicint a rá? mé Madraí! Níor scríobh mé madraí Beidh síos mise fiú! ag caint faoi mar bhí Ó, an tá seo an-tábhachtach go deo. Ok, céard nach bhfuil sa teach go fóill? Madra. Ar aghaidh leat! Ok, so beidh muid ag fháil madra agus bhí muid um, ag feiceáil madraí inniu agus Cén cén áit a bhfaca muid madraí? Ar an tsráid nó? Oh, ins an uh, Tearmann. Tearmann, ins an tearmann. Um, agus dheacha muid Chonaic. Chonaic muid chonaic muid madra. Ach bhí bhí teaghlach eile ag ag breathnú ar Céard ab ainm don mhadra sin? Fender. Fender. Bhí sé an-deas, píosín beag. Is maith liomsa é, is maith linn é ach tá siad muid é ach tá sé ceapaim go mbeidh teaghlach eile ag fháil é sin píosín truamhéalach. Yeah. Faraor, daoine eile. Agus bhreathnaigh Fender mar an madra ab fhearr a bhí ar fáil inniu. Sea, ach mar Hurricane Michael, caithfidh siad, beidh go leor madraí ar strae, so caithfidh siad go leor madraí a fháil go dtí na teaghlachaí, so tá go leor spás do na madraí ó Michael mar ní féidir le na daoine a chuaigh tríd Michael na madraí a Sea. Mar a deirtear, tá, tá, tá an ceart ar fad ag Áine. Táthar tar éis smionagar ceart a dhéanamh de, de, bhuel, tá an hurrac, huracán, nach ea? Hairicín! Tá an hairicín seo tar éis smionagar ceart a dhéanamh de, Florida agus áiteanna eile sa deisceart nach é. Agus dá réir sin tá strayanna, tá madraí ar fud na háite gan úinéirí níos mó nó b'fhéidir daoine a bhfuil, nach bhfuil tithe acu níos mó chun madraí a chur orthu. Agus dá réir sin tá siad ag cur na madraí ó thuaidh go dtí na tearmainn in áiteanna mar seo, Nua Gheirsí. Agus freisin tá seo go maith, bhuel just na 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 rudaí a bhfuil siad ag déanamh mar fhaigheann siad na madraí as um um Ó, sea, níl a fhios agam cé mar a déarfaí sin. Maraíonn siad madraí. Tearmann maraithe? Sea, so níl siad ag iarraidh nuair atá an nuair atá an tearmann ró nuair atá ró nuair a bhfuil nuair atá an iomarca madraí ann, caithfidh siad na madraí a chur cuireann siad na madraí síos mar níl siad ag iarraidh tá siad ag iarraidh madraí nua gach lá so so tá an ceann seo fhaigheann siad na madraí ó um ó tearmainn eile agus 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 um cuireann siad go dtí teaghlaigh eile um agus tá sin an-truamhéalach freisin mar bheadh tú ag ceapadh go bhfuil Meiriceá um an bheadh all of Meiriceá in ann a dhéanamh an go mbeadh siad in ann madraí a chur go dtí na teaghlaigh eile agus bheadh sé ceart go leor ach ní féidir leo so sin go dona. Sea, faraor, go háirithe sa deisceart atá níos boichte ná an tuaisceart, bíonn go leor tearmann nach bhfuil an dara rogha acu ach na madraí a mharú muna bhfuil muna bhfuil spás spás do na madraí. So go minic cuireann siad na madraí atá i mbaol a maraithe ó thuaidh go dtí na tearmainn in sa tuaisceart. áiteanna mar Nua Gheirsí agus Nua Eabhrac. Ok, deir siad anseo, ó, éadaí. Hmm. Níl mar, bhuel, ceapaim go bhfuil na, I mean, níl Eleanas againn. Céard é Eleanas? Tá rud eicínt ó na daoine in Éirinn um, acu, nó b'fhéidir. Déanamh éadaí, an ea? Déanamh éadaí. Tá Nike againn, tá North Face againn. Tá Adidas. Cad iad na brandaí eile? Adidas. Abercrombie. Abercrombie and Fitch. Louis Vuitton. Sílim go dtagann Adidas as an nGearmáin. Nach dtagann? Sea, agus sin really na rudaí a fhaigheann muid nuair atá muid ag iarraidh iad. An bhfuil éadaí níos tábhachtaí duitse anois ná mar a bhíodh siad nuair a bhí tú óg? Sea, ach. No, ní domsa, ní dom, ní, ní, just caithfidh mé rud eicínt orm agus ansin, sin céard tá mé, yeah. Sea, dá mbeadh difríocht ar bith idir an bheirt agaibhse, is sórt hippie tusa, nach ea? Agus is sórt. Capall éadaí thusa? Um, níl seo aon rud. Tá mé just mar tá sé um. Éadaí an Yeah. deireadh seachtaine. Like- Ah! Is so well dear. Ag seo mar um éadaí mar PJ. Yeah, that's what Um, éadaí scaoilte. Just tá sé níl níl scoil again yet, so tá just mar oh, tríd an Tá cos. an dream ar ag titim anuas orm anois. Um, Um, agus um sea tá sé níl scoil again, so tá mé just ag caitheamh seo. mhm. Uh, Cad mar gheall ar spórt? Níl. An ndéanann tusa spórt? tá Oh, oh, okay. Fiona, Fiona. No, caithfidh Fiona caint anois. Fiona, uh, cad faoi gymnastics? Uh, Déanaim gymnastics. Déanann tú gymnastics, cé mhéad uair sa tseachtain? Uh, uair amháin. Agus cén áit a ndéanann tú gymnastics? Flipping out. Flipping out. Cá bhfuil flipping out? Uh, Nutley? Nutley, Nua Gheirsí. Sea. Agus cén fáth go ndéanann tú gymnastics? Uh, mar is maith liom é. Is spraíúil agus, yeah, is maith liom é. Cé chomh fada a bhfuil tú ag déanamh gymnastics anois? Uh, 4 bliana. 4 bliana, muise. Agus céard é an rud is cool amach is amach is féidir leat a dhéanamh? Um, is féidir liom um, ar an just ritheann tú ar an trampoline agus ansin déanann tú rud éicint. So is féidir liom flipeanna a dhéanamh, like uh, cartwheel gan lámha. So déanann tú rothalchleas ach ní leagann tú do lámha ar an talamh. Yeah. Agus is féidir liom Agus, is uh, Wowzers. An bhfuil ainm speisialta air sin? Um, aerial. side aerial. Aerial. Well, Agus is féidir liom freisin back walkover. So tosaíonn tú mar seo agus ansin Téann tú téann tú ar ar ais agus ansin tiocfaidh tú siar. Oh. Yeah, níl Anois, san. ní dhéanann tú sin san aer, déanann tú sin No. ar an uh, barra, nach ea? an talamh. Bhuel, ar an talamh. ach- Agus oh, oh, ar an barra is féidir liom níor ba- well, is féidir liom rud a dhéanamh agus atá sé back hip circle. Yeah, níl a fhios agam go Yeah, dtéann. yeah. Uh, Barra, ní dóigh liom go bhfuil stór focal maith Gaeilge do gymnastics. yeah. Uh, uh, agus an ndéanann tú aon spórt eile? Uh, Snámh? no. Sea, bhuel, tagann tú ag snámh linne. Uh, ní dhéanann sí go leor snámh. Yeah, ní dhéanann tú aon spórt eagraithe. Uh, no. Yeah. Go maith leat, an ndéanann Uh, tusa aon dhéan spórt? mé gymnastic, dhéan mé. Cheers! Uh, Sea, what the- stop. is stop. spórt é sin? Um, rinne mé soccer ach níl sé soccer season. Um, Ó, nuair a thiocfas an séasúr arís, an mbeidh tú ag imirt sacair? Ar travel team there. No! Ok, cad é an difríocht idir sacar taistil agus sacar baile? Tá taisteal téann tú ó áit go áit agus imríonn tú ach tá Agus cé a thiomáineann tú? athair agus máthair um, Muggins. ach ach níl tá má fhaigheann tú má dhéanann tú um, soccer taisteal tá tú is féidir le imirt soccer níos fearr mar má imríonn tú sa bhaile níl sin níl níl tú in ann déanamh tra- um, taisteal agus Ó, so má dhéanann tú sacar taistil, tá tú níos fearr ag an sacar ná daoine eile. Sea. So, sin term gan déanamh sin b'fhéidir volleyball níl san. Eitpheil! Eitpheil. Ní raibh sí Wow, tá sin nua. Ní raibh a fhios agam go raibh tú ag smaoineamh ar eitpheil a dhéanamh. Anois, foghlaimímse féin as na comhráití seo céard atá ar siúl ag na ag mo ag mo ag mo stóiríní. Agus cén spórt eagraithe eile a bhí tú ag déanamh? Cispheil? Yeah. Bhí sí dearmad glan ar cispheil. Bhí tú ag déanamh cispheil go dtí anuraidh. Yeah, sin bliain ó shin! Tá tú an-suarach liom, fiú beo timpeall an domhain. Bhuel, déarfainn. Ok. Cérbh é an ócáid mhór spóirt a bhí ar siúl i mbliana? Well, yeah, tá sé an person, so. Sea, ach bheadh tuairimí eile acusan faoi. Here. Oh, céard An eile? Corn Domhanda. Oh yeah! Oh, um, céard a bhí an an ceann a bhí sna finals? Cén foireann ab ea? Yeah. Bhí sé Bhí an Ghearmáin ann. No, no, the No! Bhuel, sea, gabh mo leithscéal. An Ciceáladh amach an Ghearmáin. Bhí sé Croáit agus an. Oh yeah, Croáit. Bhí mise ag iarraidh go mbeadh an Chróit ag buachan Bhí mise ag iarraidh an Fhrainc. Ach sin ceart go leor. Ach céard eile? Bhí mé, bhí muid, oh tá um. Ach caithfidh mise a rá go bhfuil sé an-suimiúil go bhfaca, go raibh muid ag breathnú ar na cluichí don Chorn Domhanda in 3 áiteanna faoi leith, nach raibh? Sea, bhí muid ag dul ag campáil. 4 áit, mar sin. An chéad chluiche chonaiceamar i mBoston é, nach bhfaca? Sea. Sea. Áit darb ainm Revere. Revere, Massachusetts. Cad é an dara háit? Níl fhios agam an order. Níl fhios agamsa ach oiread. Um, camping. Campa na Girl Scouts. No! Oh. Not campa na Girl Scouts. Ó, sea, ní raibh cead agaibh breathnú ar na cluichí agus sibh ar campa na Girl Scouts. Bhí muid just ag campáil, nach raibh? Cá raibh muid? Pennsylvania. Pennsylvania, so chonaiceamar cluiche an Chorn Domhanda in Massachusetts, Chonaiceamar ceann in Pennsylvania, chonaiceamar roinnt acu anseo i Nua Gheirsí agus chonaiceamar cluiche eile, cluichí eile, sílim, in Wisconsin. Ní hea. Minneapolis. Thugamar cuairt ar na, ar na Carlsons. So, bhí muid ag breathnú ar na cluichí Corn Domhanda i gcúig stát. No, ní i Minneapolis. Bhí sin cúpla bliain ó shin. Just níl an cloigeann rómhaith. Níl mo chloigeann go rómhaith, a deir sí. Cén áit ar tú fán? Cad faoi pheil? So peil. Peil Mheiriceánach? Yeah, peil Mheiriceánach. Ní maith liomsa peil, ní maith le daoine ar bith sa teaghlach seo peil ach is maith le mo mháthair peil píosaí tá sí ó Wisconsin. Ó, sea. So tá tá um Na Packers. Na Packers sin an Wisconsin team. Sea, na na Green. Na Green Bay Packers agus ansin tá coláiste um agus tá a team na Badgers. Ródhéanach. Tá cosa sa phictiúr anois. Gabh mo leithscéal, sea, tá 2 foireann in Wisconsin, nach bhfuil? Sea. Cad iad? Just dúirt mé! Ah! Níl mé ag rá arís. Na Green Bay Packers agus na Wisconsin Badgers. Agus is is foireann proifisiúnta, is foireann gairmiúil iad na Packers. Ach cad mar gheall ar na Badgers? Dúirt mé go sé coláiste ceann. Ach chloiseann na daoine seo é ach ní chloiseann seisean é mar tá mar dúirt mé tá rud eicínt wrong le cloigeann. Ah! Ah! Fan soicind anois, céard eile? Muise. Leor. Ó! Tá liosta eile againn anseo. Sea, céard a cheapann sibh faoi na Stáit Aontaithe? Ó, tá sé go maith. Ach nuair atá tá nuair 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 Nuair? Nuair oh yeah oh um beidh mise ag bogadh go dtí Antarctica nó Alaska. Nuair a bheas tú Níos beag sine. nó nuair a bheas Níos tú sine. Muise. Cén fáth Antarctica? Mar um mar mar tá sé mar tá sé an-deas agus níl éinne ann so ní féidir éinne rá níl no. Cé mar atá 's agat go bhfuil sé go deas? Pictiúirí. Déarfainn go bhfuil sé rófhuar le bheith i do chónaí ansin agus Is mar ceap tú go raibh ní raibh deas. No, ceap tusa go raibh sé deas. Ceap sise go raibh sé deas. Ok, tá muid idir dhá chomhairle mar sin. So, bogfaidh tusa go Antarctica nó Alaska. Alaska. Agus cónaíonn daoine in Alaska so. Sea, is dócha go bhfuil gur áit deas é sin. Ach cén fáth nach bhfanfadh tú in Nua Gheirsí? Mar tá na daoine sin anseo. Um. Cén daoine sin? Muide. Oh. Um, mar. Cén fáth nach bhfanfadh tú i Nua Gheirsí? Um. mé ag iarraidh rudaí nua a fheiceáil agus you know. Tá tú corrathónach. Ar chuala tú an téarma sin ariamh? Sea. Corrathónach, nuair a bhíonn do thóin ag corradh. Cad mar gheall ortsa? Ó, nach mbainfidh tusa Nua Gheirsí? No. Cén fáth? Mar tá an sin anseo. Céard atá anseo? Mar tá anseo. Maslach! Masla! Ah. Now, tá tuairimí láidre ag Ána cén ollscoil a rachaidh sí go dtí nuair a bheidh sí níos sine. MIT. MIT. Maidir le Fiona, níl fhios agam an raibh, an ndearna sise mórán machnaimh ar ollscoileanna nó No, just ollscoil. Tá mé ag iarraidh dul ar ollscoil. Ar ndóigh, ní gá. Más mian leat bheith i do ghruagaire nó más mian leat bheith i do hippie nó i do thaistealaí, tá cead agat é sin a dhéanamh chomh maith céanna. An dtaitníonn Nua Gheirsí libh? Sea, tá sé go deas. Cairde agam. Bhog mo chara go dtí mo chara agus mo Do chol ceathrar. Col ceathrar. Sea. Go dtí Massachusetts. Cé hí do chol ceathrar? Siobhan Fitzgerald. Siobhan Fitzgerald. Cá raibh sí ina cónaí? In Chatham, 20 nóiméad uaim. Is bheadh mé in ann í a fheiceáil. Agus ansin bhog sí sé uair a chloig! Yeah, tá sé sé uair a chloig. Cén áit ina bhfuil sí ina cónaí anois? Duxbury, Massachusetts. Duxbury, Massachusetts. So, bhog sise go Duxbury. Cad mar gheall ar na cairde eile? Um, well, bhog a cairde go dtí Washington DC. What? What? Ó, sin Virginia. cairde Fiona, sea. Yeah, mo chairde. Um, Bhuel, in aice Washington, nach ea? Yeah. Sin an méid. Bhuel, bhog daoine go, um, Ooh, ar mhaith leat, b'fhéidir, ceann a ceann a fháil agus a thaispeáint do na cainteoirí? Tá muid ag tá muid ag léamh as na Tá Fiona ag iarraidh caint faoi na leabhair is mó a thaitníonn léithe. Agus tá Ána go cinnte. No, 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 no! Ah, sí déanamh cibé. Búdaíl feicim. Danny seaimpín an domhain agus na cailleacha. Cén fáth? Céard atá cearr? Embarrassing, tá sé first grade leabhar. What? Well. Tá mise an-bhródúil tá an chuid is mó d'Éireannaigh ní bheadh siad in ann é. Okay, um, so níl sé ansin ach um, tá sé well aon leabhar de Roald Dahl ach is maith liomsa Matilda mar Roald Dahl, mar yeah. tá mar tá cailín beag ann is maith liom cailíní mar tá mise cailín agus um, Tá sí an-cliste agus yeah. Tá sí ag iarraidh bheith cliste ach níl sí. Um. Cé Matilda Mise. nó Fiona? Tá sise sách cliste. Yeah. Um, céard eile? Dhéanann mise Percy, léigh mise Percy Jackson Percy. Agus céard a tharla aréir? Tá scéal le hinseacht faoi Percy Jackson. Bhuel, scéal agus leathscéal é. So bhí bhí muid bhí muid ag iarraidh bhí muid ag iarraidh breathnú Ná sé ceart go leor, is cuma. Bhí bhí Theip orainn cibé. Bhí muid ag iarraidh breathnú ar um, Percy Jackson. Scannán de chuid Percy Yeah, Jackson. scannán de Percy Jackson agus um, bhí muid chun é a fheiceáil agus b'fhéidir 10 nóiméad Ah! 10 nóiméad um, isteach um, stop sé agus ní raibh sé ag dul arís. So Agus yeah, so just breathnaigh muid air. Yeah. So sea, bhí muid, tá, tá Ána ina móidín do Percy Jackson le 4 bliana, déarfainn. Cé chomh fada a bhfuil tú ag léamh Percy Jackson? Carolina mar tá na tá siad ag rá léigh seo léigh seo ach tá sé mar War and Peace agus níl éinne ag iarraidh léamh War and Peace. Bhuel, thug tú amach War and Peace as an leabharlann agus sílim gur chuir tú ar ais é gan tar éis leathanach amháin a léamh. Yeah! Yeah! Ach céard faoi, céard is ainm do na leabhair ó Percy Jackson? Demigod Diaries. Bhuel, scríobhann Rick Riordan Scríobhann sé faoi Greek mythology agus ansin Egyptian mythology. Éigipteach, sea. Éigipteach agus céard eile? Na Gréagaigh agus na hÉigiptigh agus sin é sin. No, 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 tá ceann eile. Na Gearmánaigh b'fhéidir? No! No? Sea. No. No. Norse agus a leithéid. Norse. Sea, sin iad na Gearmánaigh. No, níl Sea, sin! Gearmánaigh. Sin like Finland! Come on now. No, oh, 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 níl aon Come on now. Sea. Come on now. Come on now. Oh. Ní fheadar anois cé mhéad leictreachas atá fágtha ar mo theileafón. Caithfidh mé a bhaint anuas anseo. Féachaint an bhfuil muid 19% agus cé mhéad ama atá fágtha? Tá ceathracha nóiméad againn? No. Tá sé, tá muid ag craoladh go dtí 7 a chlog, faraor. Cén t-am é? So, fanaigí anois. Ach, so tá muid níos mó ná leathbhealach ach arbh fhéidir Níl le. muid níos mó ná leathbhealach. Sea, thosaigh muid ag craoladh ag fiche chun a sé. Dúirt tú, dúirt tú, dúirt tusa go raibh sé uair a chlog. Arbh fhéidir leatsa cábla USB a fháil? Battery may run out soon, a deir sé. Should last go dtí 6:15, nó sin go maith, tá sé 6:20. Tá mé ag iarraidh ar Mamaí cábla USB a aimsiú a bhfuil gnáthcheangal ar thaobh amháin agus USB-C ar an taobh eile. No, ní féidir liomsa comhrá a choinneáil liom féin. No, caithfidh beirt a bheith anseo agus tá raidhse ceisteanna le cur agam ort go fóill. No, tá beirt ann. Tá an tír. Ah, no, dúirt tú go nglacfadh tú páirt. Yeah, níor dhúirt mé for for an rud ar fad. Á. Ach is é an rud is tábhachtaí ná go mbeadh, bhuel, ná bac leis sin. Cá bhfuil na ceisteanna eile imithe? Bhí siad ar strae. Céard? Céard? Cábla. Tá tá Mamaí gá. Right. Gan. Aha! Céard? Go raibh maith agat. Ó, tabhair dom agus feicfidh muid. Sin, sin tá muid ag iarraidh ná cábla a bhfuil an taobh sin ar thaobh amháin ach gnáthchábla USB ar an taobh eile. B'fhéidir go bhfuil muid ceart go leor go fóill, feicfidh muid. Ok, chailíní, caithfidh sibhse leanacht ar aghaidh ag caint mar caithfidh mise an cábla a phlugáil isteach. So, déanaigí cur síos ar an nGearmáin. Ok, oh, bhí an Ghearmáin an-deas, actually, bhí sé an-deas. Um, ach Chuaigh muid go Gearmáinis scoil inniu. So, sea. Hey, bum. Ok. Dá mbeadh seastán againn. Hmm. Agus bhí. Tá réiteach agam! Ok. Arbh fhéidir le duine agaibh bheith ag labhairt isteach sa cheamara ansin? Ok. So. Um, so chuaigh muid go dtí scoil Gearmáinis inniu agus um, agus chuaigh muid go dtí scoil Gearmáinis agus bhí sé ní raibh sé an-mhaith ach caithfidh muid dul so sea um, chuaigh sise go dtí Gearmáinis scoil freisin. Céard a cheapann tú faoi Gearmáinis scoil? Uh, tá sé go maith actually ach um, beagáinín leadránach ach tá sé go maith, tá sé go maith. Um, well, bhí, bhí, um, bhí, bhí, um, duine aici sa rang agus bhí sé an-dána so chuaigh sé go dtí mo rang mar ní raibh an, Caitheadh amach é. yeah, caitheadh amach é mar ní raibh an, um, mar, mar ní raibh aon duine eile in ann Déileáil leis. yeah, déileáil leis. So bhí sin píosín Um, ní raibh sé go maith. Mar ní maith liom an duine sin freisin. Lorgóidh mé an seastán eile. Um, céard eile? Um, so tá go leor cairde againn mar tá tá mé ag dom tá mé ag níl mé ag dul amach tá mé ag um, tá mé ag dul go dtí an halla triail mar dúirt mé leat agus níl mo cairde scanraithe faoi aon rud dúirt sí go raibh sí ag scréach um, an bliain roimh seo so No, roimh seo. Um, so, so, beidh sé an-scanrúil domsa ach is maith liom rudaí scanrúla. Céard atá tusa ag déanamh, a Fhíona? Ah, ó, beidh mo chairde, beidh mo chairde ag teacht go dtí ár teach agus beidh muid ag um, déanamh s'mores, mar a dúirt muid leat, beidh muid ag déanamh s'mores le mo chairde. Um, agus beidh sin go deas. Um, sea. Sea, mar níl a fhios agam nach féidir a fheiceáil, rinne mé rith an bhliain roimh seo, sin sé an Valerie Fund, mar tá, níl mo cairde ró mhaith so rith mé do í, agus ansin bhí rith d'ise. Bhí seo bhí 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 roimh seo so bhí sin ceart go leor. Céard eile? Tá páirtí againn bhuel tá mo Tá mo rang, tá go leor rangannaí agam so sin go maith. So beidh, anois beidh mo dhaid ag tógáil an fón so ní beidh tú in ann muid a fheiceáil for cúpla soicind, ceart go leor? Bhuel, sin go maith. Seo an seastán a rinne mé le mo foireann siúinéireachta. Ach an féidir liom é a chur ag seasamh ionas nach dtitfidh sé? Sin í an cheist. Níl sin foirfe. Anois, céard a. Tá faitíos orm go gciallaíonn sé sin go bhfuil. Hey, tá sin sórt ag obair, nach bhfuil? Sea. Iontach. Níl éinne ag éisteacht. A deir sé. One watching now, a deir sé. Sin muide. Ó, b'fhéidir. Is agam. Ok, well, bhí daoine ag breathnú agus níl siad daoine ag breathnú agus beidh daoine ag breathnú. No, ní bheidh siad. Caitheamh aimsire. Ní hea, ná bac le caitheamh aimsire. Ána, dúirt tusa go dtaitníonn Harry Potter leat. No. No, ní hé Harry Potter é, cé hé? Um, Percy Jackson. Percy Jackson. Agus bhí tú ag lua na leabhar. Agus chonaic muid an chéad scannán sa tsraith sin. Um, one second, ní féidir mise a fheiceáil níos mó. Hello! Cé bhí an sin? Sea, céard is ainm don chéad scannán? Béarla? Nó? An chéad scannán Percy Jackson. Sea of Monsters. Right. So, shocraigh muid aréir go mbeadh oíche scannán teaghlaigh againn. Nár shocraigh? Agus faraor, roghnaigh muid an scannán mícheart. Cén fáth? Mar bhí sé ar illegal website. Chuamar go suíomh idirlín neamhdhlíthiúil, nó bradach is dócha, agus dá réir sin bhí muid in ann cé mhéad de a fheiceáil? 30 nóiméad. 30 nóiméad agus ansin céard a tharla? Níor oibrigh sé. Stop an scannán ag sruthú agus b'in deireadh. Anois, Iona, ar labhair tusa faoi na leabhair a thaitníonn leat? Ó sea, Roald Dahl, sea. Agus an bhfuil tú ag léamh aon rud eile faoi láthair? Tá tusa ag léamh rud eicínt faoi... Ó, Roald Dahl. Solo, Going Solo agus tá sé faoi nuair a chuaigh Roald Dahl go dtí Africa, na Afraic, chun. Bhuel, bhí sé ag obair ann, nach raibh? Bhí sé ina shaighdiúir. Yeah, agus bhí sé san eitleán. Bhí, bhí. Agus. Deir sé ar chlúdach an leabhair go raibh tionóisc, gur bhain tionóisc dó, go raibh, gur thit an t-eitleán as an Yeah, spéir nó rud éicint. so. Ar léigh tú sin go fóill? Sea, léigh mé an leabhar go léir. Ah, céard a tharla sa tionóisc? Um, so thit sé ach uh, ansin tháinig daoine agus um, thug siad é go dtí an hospidéal agus So, bhí sé agus gortaithe? agus ní raibh sé in ann fheiceáil As for a shúil? yeah As ceachtar súl? yeah Shit, so ní raibh uh, fhios agam sin. for Oh um, yeah. beagáinín ach ansin um, bhí sé ceart agus bhí sé in ann Ok, so an mbeidh mé ag dul an staighre anois? Ní hea, mar tá mise ag iarraidh fáil amach cad iad na cluichí ríomhaireachta is fearr leat. Oh. Uh, Fortnite, oh yeah. Ní Agus imríonn inis, ní imríonn tusa Fortnite. No. Ní imríonn. Agus níl Tá sé. sí ag iarraidh a rá, tá sí ag iarraidh tabhairt le fios go bhfuil sí an-cool go deo Bhí sin agus go joke, n-imríonn bhí sí sin Fortnite. joke, gosh. Ach imríonn tú cluichí ar idirlíon, ar an idirlíon? Not really, no. Cén cluichí? Imríonn mise. Um, well, in in na rangannaí nuair nuair atá subs againn agus ní deireann siad linn céard a dhéanamh, imríonn mé Cool Math. Cad é Cool Math? An nerd ar na Chromebooks a bhfuil againn. Sea, Tá an. fuair gach éinne. Ná interrupt mé! Um, Ná tar trasna orm. Tar trasna orm. So, fuair gach éinne Chromebook, so ach bhlac siad go leor rudaí so caithfimid dul ar an Google site agus ní féidir an Google site a bhlocáil mar ansin ní féidir linne aon rud le Google a úsáid. Ah! So caithfidh siad cead a thabhairt daoibh na cluichí seo a imirt. Yeah. Oh! So um, fuair gach éinne Chromebook agus deireann siad oh beidh muid ag seiceáil é ach ní sheiceann siad é. So. An dtaitníonn sé leat do Chromebook féin a bheith agat? Sea, ach má bhriseann tú an chéad uair, ní chaithfidh tú aon rud a íoc. Dara huair caithfidh tú 10 dollar a íoc, tríú huair caithfidh tú 100 dollar a íoc, ceathrú huair caithfidh tú 400 dollar a íoc. Agus sin go leor. Mar agus tá ní cé tá uh, Céard é sin? 1000. Tá 1000 um, daoine againn. Sa scoil. Sa scoil. Um, so tá go leor Chromebooks acu so sea. Aha. Agus bhfuil fhios agat nó go bhfios duit ar bhris éinne nó ar chaill éinne Chromebook go fóill? Sea. Ní raibh fhios agam! Bhuel ní raibh mé ag rá it. Um, well just um, oscail duine an Chromebook bhí an screen all cracked. Ach níorbh é an duine faoi deara No. an briseadh. So níorbh éigean don duine íoc as ná tada. No. Bhuel, buíochas le Dia. Ach ní raibh tú tada faoi Roblox. Oh, no, níor imir mé Roblox, mar sin old school. Oh yeah. Imríonn mise. Tá Roblox old school? Yeah. Anois tá sé. Ah. Ach imríonn imríonn mise. So imríonn mise. Uh-huh. Uh, tá tá sé Roblox. Agus um, yeah, tá duine agat agus uh, tá cluichí duine uh, tá, tá cluichí ann agus is féidir leat uh, do duine a bogadh ins an cluiche. Mm. Abair, an bhfuil ainmneacha faoi leith ag na cluichí seo? Uh, sea. Céard is ainm don cluiche is fearr leat? Meep City. Meep City? Agus inis dom faoin cluiche seo. Um, so tá teach agat agus tá ok, so tá meep agat agus tá meep. Cad is meep ann? Tá sé rud An ionann meep agus carachtar, an saghas ainmhí No, é? no, yes, well, is ainmhí é ach níl sé. Níl sé like níl sé real. Alright, so is is sórt tír bréagach Yeah, agus é? um ca caithfidh tú do teach a dhéanamh níos mó agus leapacha agus rudaí a fháil agus cur in do teach agus sea. Agus céard tá déanta agat in Meep City go dtí seo? Tá teach an-mhór agam. Cé mar a thógann tú teach? Tá tá like teach amháin tá sé an-bheag agus ansin teach eile agus tá sé Ach agus ansin cé agus ansin um tá uh um Céard? Airgead. Um tá airgead agat agus um beidh mé ag rá Ceart go leor, ceart go leor. agus um ansin is féidir leat má tá an teach seo agat agus ansin téann tú go dtí an siopa agus faigheann tú an teach seo agus ansin nuair a téann tú go dtí teach tá sé an teach sin agus faigheann tú um Céard? Airgead! Airgead! Tá muid tá muid ag caint ar feadh an chloig beagnach anois. Airgead, yeah, so hmm. Sea, just úsáideann okay so um nuair a imríonn tú deireann tú um okay so is féidir leat go like fiseáil agus is féidir leat Iascaireacht. iascaireacht agus um is féidir leat Airgead! Airgead! Um a a a fháil um Aha. Uh, sea, agus imríonn mé Minecraft. Um, so. Oh yeah, céard faoi Minecraft? An bhfuil, an bhfuil an ráchairt céanna ar Minecraft i mbliana agus a bhí bliain ó shin, abraimis? Nó an bhfuil sé sórt old school freisin? Old school anois tá Fortnite an rud mór seo. Bleh. Imríonn mise Roblox agus Minecraft. An bhfaca tú daoine ag imirt Fortnite? Oh, Mar níl Rachel. tuairim agam céard a tharlaíonn ann. An bhfuil, an bhfuil fhios agatsa céard a tharlaíonn in Fortnite? Maraíonn tú daoine. Maraíonn tú daoine! Sea. Cén fáth go mbeadh daoine óga ag imirt an chluiche seo? Níl fhios agam, sin fáth! Ba cheart do dhaoine óga a bheith ag caint faoi aonbheannaí agus grá agus milseáin, ní a bheith ag marú daoine. Cé mar a mharaíonn siad iad? Níl fhios agam. Le sceana nó gunnaí nó Oh yeah, gunnaí. ligeann siad clocha titim anuas orthu? No, gunnaí. Gunnaí. Go hálainn! Yeah, go Tá muid hálainn! ag múineadh Sin, do sin aos... fáth, Ar aghaidh leat. sin fáth nach imríonn mé seo. Yeah, níl sin go maith. Teilifís? Ní bhreathnaíonn daoine ar teilifís mórán níos mó, an mbreathnaíonn? Breathnaíonn mise ar teilifís. Cad iad na cláracha is mó a thaitníonn leat? Pokémon. Pokémon. Cén fáth go dtaitníonn Pokémon leat? Mar tá na Pokémon cute. Céard é an Pokémon is cute? Pikachu! B'fhéidir nó Eevee nó Den den ne den ne den ne ne. Níl fhios agamsa. Níl aon chur amach agamsa ar Pokémon. Roimh Pokémon, cérbh é an clár teilifíse ba mhó a thaitin leat? Phineas and Ferb. Phineas and Ferb, ó thaitin sin go mór liomsa freisin. Agus roimh sin, cérbh é an ceann ba mhó a thaitin leat? Níl fhios agam. An gcuimhin leat aon chláracha ar TG4 a thaitin leat? Dude That's My Ghost? Do, sea. Sílim gurb é sin an t-ainm, Dude That's My Ghost, sea. Agus. Céard eile? Angelo? Angelo, Angelo's Rules, nach ea? Yeah, Angelo Rules? Agus um, Dochreidte gan dabht. Dochreidte gan dabht, thaitin sin go mór liomsa freisin. Sea. Um, um, an comórtas amhránaíochta. Oh, um, yeah. Eurovision, Eurovision, Junior Eurovision, Junior bhí sin go Eurovision, maith, yeah. bhí sin go maith. Ar thaitin Aifric leat? Mm. Ró-dhéagóireach, b'fhéidir? Yeah. Fadhbanna buachaillí agus spotaí agus stuff mar sin. Stuff a bhaineann le déagóirí. Agus an bhfuil aon rud eile seachas Pokémon a thaitníonn leat? Oh! Tá seó ann faoin. Níl a fhios agamsa. Like rudaí mara, like an cuimhin leat? Rudaí mara? Yeah. In sa bhfarraige? Yeah. An bhfuil deilfeanna? Ó, an ceann le David Attenborough! Yeah. Blue Planet. Sea. An é sin é? Sea. Blue Planet. Sea. Ó, is aoibhinn liom sin. Cén fáth go dtaitníonn Blue Planet leatsa? Ah, mar tá sé Níl 's agam. Is aoibhinn liomsa an ceamaradóireacht. Oh yeah, tá sin go maith. Agus feiceann tú rudaí, ainmhithe, ag déanamh rudaí dochreidte. Sea. Ní fheadar an bhfaca tú an an taifead sin den éinín beag atá ag iarraidh eitilt a dhéanamh den chéad uair? So, láinseálann na tuismitheoirí amach as an nead é agus, ó sea, eitlíonn sé sórt ar feadh 30 soicind nó mar sin, feiceann tú é sórt ag sórt snámh san aer mar níl aige ach na heití is lú ar domhan agus tá sé ag iarraidh na heití a bhualadh agus na sciatháin agus tá sé tá sé ag glideáil síos, glideáil síos agus go tobann ní féidir leis é a dhéanamh níos mó agus buaileann sé faoin talamh agus faoin aill agus faoi chlocha agus titeann sé an bealach ar fad síos go bun na haille agus dúirt mé liom féin, tá, is cinnte dearfa go bhfuil an créatúirín sin marbh, chomh marbh le hArt. So tá sé ina luí leathmharbh ar an talamh. Tagann na tuismitheoirí agus tá an créatúirín beo go fóill. Agus níor, níor chreid mé go bhféadfadh ainmhí ar bith titim mar sin, teacht as titim mar sin. Ach níor gortaíodh é mórán in aon chor, so is dócha gur iompraíodh ar ais suas go dtí an nead é agus gur brúdh amach arís an créatúr. Ach céard eile a chonaic muid ó Blue Planet a bhí suimiúil le déanaí? Bhí muid ag, oh, cérbh é? Na míolta móra. Sea, cad faoi na míolta móra? Ó, bhí sé an-truamhéalach! Sea, inis an scéal. Cé go raibh an bheirt againn ag caoineadh faoi dheireadh na radhairce. Agus bhí, bhí, bhuel, fan soicind anois. Bhí míolta móra i gceist agus ansin cérbh iad na hainmhithe a rinne an t-ionsaí air? Orcas, nach ea? Orcas, yeah. Sea. Inis an scéal. Uh, mharaigh na orcas an baby. Ah! Ach cé mar a tháinig siad ar an babaí? Uh. Bhí an mháthair agus an babaí ag snámh le chéile, nach raibh? Yeah. Agus cá raibh siad ag snámh? Ins an uisce? Bhuel, bhí siad ag déanamh a mbealaigh ó na haillte síolraithe ar chósta California, ab ea? Bhí siad ag déanamh a mbealaigh suas cósta thiar Mheiriceá, sé sin na Stáit Aontaithe agus Ceanada, agus bhí siad ag dul go hAlaska, nach raibh? Níl a fhios agam! Ó, ná agamsa. Áit a gcaitheann siad, is dócha, an samhradh ag lorg bia, mar is cosúil go bhfuil níos mó bia ar fáil ansin. Ach bhí siad cúpla céad ciliméadar suas an cósta nuair a thosaigh na horcas á rianú agus na horcas á leanacht. Agus céard a rinne na horcas? Cé mar a mharaigh siad an páiste? Bhí siad gránna. Bhuel, ar dtús shnámh siad timpeall na míolta móra, an mháthair agus an babaí agus bhí siad Ok, ní dhéanfaidh muid caint faoi, tá sé ag cur Fiona, tá sé ag cur díomá ar Fiona agus an ceart ar fad aici. Cad faoi chláracha eile teilifíse? Nach mbeadh ceisteanna ar bith agatsa ormsa? Céard a fheiceann tusa? Is aoibhinn liomsa a bheith ag breathnú ar, bhuel, céard? Bris mé. Great British Bake Off, bhuel is taitníonn an Great British Bake Off liomsa ach níl feicthe agam ach b'fhéidir 2 eipeasóid nó 3 eipeasóid. Cad mar gheall ortsa? I don't know, fhaca muid é. Céard a cheapann tú faoin Great British Bake Off? Tá sé go maith. Cén fáth? Uh, tá sé suimiúil. Cé mar atá sé suimiúil? Uh, Ó, go sábhála Dia. Hello, tá muid beo go fóill. Ní tusa, an tusa a rinne sin? Chiceáil sí an bord. Chiceáil sí. Bhuel, tá mé ag ceapadh go bhfuil muid beo go fóill. Ná bí ag súgradh leis an gcábla sin! Ok, cuirfidh mé ar ais, cuirfidh mé suas anseo é agus le cúnamh Dé beidh linn. Ok, bhfuil fuaim agam go fóill? Sin í an fhadhb, bhfeiceann tú, tá sé ar crochadh an diabhal rud. Nó b'fhéidir ní raibh sé mise. B'fhéidir nár thusa faoi deara é in aon chor. Ok. Tá. Tá sé sórt ag obair, nach bhfuil? Tá. Ok. Hooray! Tá muid ar ais. Yay! Um, so, uh, Great British Bake Off. Uh, céard a tharlaíonn sa Great British Bake Off? Um, uh, tá um, Céard? Ah! Just, Rinne muid dearmad a bheith ag labhairt. Comhrá 18 agus rinne muid dearmad ar an caint. Um, ok, céard a tharlaíonn in episode áirithe de, in episode ar bith den Great British Bake Off? Okay, so déanann siad rud like déanann siad rud eicínt like uh, cáca nó rud eicínt agus ansin uh, an duine nach rinne an cáca cáca an cáca um, an An duine. An duine ar theip air an cáca a dhéanamh go maith. Caitear amach é. Caitear amach é. Agus cad mar gheall ar na daoine a dhéanann an bia is fearr? Baker. Sea, déantar báicéir na seachtaine nó báicéir na míosa nó rud eicínt de nó di. Agus leanann seo ar aghaidh ar feadh 10 n-eipeasóid nó mar sin? Yeah. Cé mhéad Agus eipeasóid? ansin tá duine amháin agus tá siad sin an báicéir is fearr. An Great British Baker is dócha. Yeah. Sea. Agus cad mar gheall ar chláracha eile? Cén cláracha eile a mbreathnaíonn muid orthu? Ní féidir liomsa smaoineamh ar mórán. Caitheamh aimsire. Nuair nach bhfuil tú ar scoil. Nuair nach mbíonn tú ag seinnt fliúit ná an clarinéad. Céard is mó a thaitníonn leat a dhéanamh? Léamh. Léamh! Bhuel, bhí muid ag caint faoin léamh cheana féin, is dócha. Sea, is léitheoir cruthanta thú. Bíonn tú ag léamh, léamh, léamh an t-am ar fad. Ceist agat faoi mo chaitheamh aimsire, b'fhéidir? Féidir leat rud eicínt a rá má tá tú ag iarraidh. Caithfidh tú ceist a chur orm! Níl a fhios agam! Cuir ceist orm! Ó! Rinne muid arís é! Ok. Anois déanfaidh mé iarracht é a chrochadh mar sin. Sábhála Dia. Ok. Bhfuil muid... muid... Ah! Ok. Tá faitíos orm aon rud a dhéanamh anois ar eagla go leagfadh, leagfaidh muid é. Ok. Tá muid ar ais tar éis an briseadh beag sin agus níl fágtha anois ach 5 nóiméad. Tagaigí i gcabhair orainn, tá muid fágtha anseo i mbun comhrá. Caitheamh aimsire. Ó sea! A Dhaidí, cén saghas caitheamh aimsire atá agatsa? Dhaidí, cén saghas caitheamh aimsire atá agatsa? Muise, is aoibhinn liom bheith ag scríbhneoireacht, rinne mé dearmad air sin. Scríbhneoir mé, sórt. Tá cúpla leabhar scríofa agam. Is aoibhinn liom kayak-adóireacht. Tá kayak crua agam, déanta as plastic crua, agus i mbliana fuair mé bronntanas ó Jo, mo bhean chéile, kayak inséidte. Is féidir é a fhilleadh suas nó, bhuel, ar ndóigh, ní féidir kayak a chayacáil má tá sé. Fillte suas. So téim go dtí an abhainn agus osclaím amach é agus ansin le. Séidim sé. Séidim suas é, sea. Le teannaire, psh, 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 séidim suas an kayak agus is féidir liom dul isteach san uisce agus is aoibhinn liom é sin. Is is maith liom kayakadóireacht. Bím ag rith. Ehm, cúpla bliain ó shin, cá raibh mé ag rith, go raibh mé an-bhródúil as. Cuimhin leat? Chuaigh mé go hÉirinn chun rith speisialta a dhéanamh. Ní cuimhin leat? Maratón! Ní cuimhin leat an maratón? Yeah, shíl mé go raibh sé anseo. Oh! D'eitil mé go hÉirinn chun an maratón a dhéanamh. Rith mé maratón Bhaile Átha Cliath agus d'eitil mé ar ais. Ai, ai, ai. Déanaim snámh. Imrím eitpheil. Níl mé rómhaith. Is féidir linn triail a bhaint as. Féach. Ok. Ready? Féach. Féach ar seo. Déan tusa. Á, tá sin sách cool, ní féidir liomsa sin a dhéanamh. Wowzers! Tá sé á dhéanamh i gceart. Tá sin thar barr. Tá lag tuairim is 10 soicind ar an fís so tá muid díreach ag breathnú ar an ar an ar an ar an sea creathadh tonn an tonn é nó an creathadh é? Sé sin, bhfuil muid ag croitheadh lámh nó bhfuil muid ag déanamh Tonn mar tá sé tá croitheadh lámh like. Sea, Tá an tonn. tonn farraige é sórt. Yeah. Páistí. Ó, peataí. An raibh muid ag caint faoi na madraí mórán? Sea. Cén fáth go bhfuil madraí ag teastáil uainn? Mar, mar dúirt Mamaí tá saol amháin aici so tá sí ag iarraidh madra. So tá Mamaí ag iarraidh madra? Sea. Agus mise, agus Anna, agus Daidí. Ba mhaith liom madra ach níl an freagracht ag teastáil uaim. Tá mise tinn tuirseach de bheith freagrach as rudaí agus. Beidh mise freagrach as. Yeah, ar feadh seachtaine. No, beidh mé, beidh mé. Sin 5 a chlog ar maidin beidh mise ag éirí chun an madra a thógáil amach agus cac a dhéanamh. Bhuel, right, céard eile? Madraí. Cén peata eile a bhí againn? Um, Oh, fish. Iasc nó Iasc. béar? Iasc. Agus céard ab ainm don iasc? Rainbow. As Gaeilge céard é sin? Bogha ceatha. Agus cé chomh fada a raibh an t-iasc seo againn? Níl a fhios agam. Níl a fhios agat, bhí sé againn. Ní cuimhin liom, bhí mé beag. So, fuair sé bás aimsir na Nollag, nach bhfuair? Yeah. An gcuimhin leat céard a rinne muid? Yeah. Céard a rinne muid? Uh, rinne tú... Maisiúchán. Rinne tú maisiúchán, uh, dúirt uh, Rainbow agus tá uh, bogha ceatha agus um, um, tá, tá sé like iasc. Mhm, an ceart ar fad agat. Anois, ós rud é go bhfuil muid i Meiriceá, caithfidh muid caint a dhéanamh faoi bhia, mar is aoibhinn le Meiriceánaigh bia. Ugh. Cén bia is mó a thaitníonn leat? Mise? Mm. Cén bia a fuair muid aréir? Falafel. Falafel. Oh. Yeah, cén saghas bia é sin? Uh. Hmm? Cén bia? Triúr ag breathnú anois, a deir sé. Hello, triúr! Níl fhios agam cé sibh, ach tá an-áthas orainn go bhfuil triúr ag breathnú orainn. Hmm. Falafel. Sílim go dtagann falafel as an Meánoirthear. Ah, sin é Julian de Spáinn! Hello Julian de Spáinn, faraor tá fuaim Ah, cloisim thú! Cá bhfuil tú? Caoimhín agus Cathal taobh thiar dom. Hello Cathal! Cén scéal? Dea-scéal, just réidh le tosnú ar díospóireacht. Díospóireacht? Díospóireacht, sin é. Trump versus. Cé acu is fearr, Trump nó Putin? Nó May nó Varadkar. Oh, by dad. Bhuel, ós rud é go bhfuil muide i Meiriceá, níl cead againn aon tuairim a nochtadh. Conas a thosaíonn tú ar tuairim? Beep! Bhuel, cuirfidh mé geall leat, tá siad ag éisteacht. Hello, ár gcairde san NSA! Hello, ár gcairde sa CIA! D'éirigh go maith libh ansin. Seachas. Ah, bhí sé thar barr nach raibh? Bhain muid an-taitneamh go deo as sin. Cén t-am ansin é, faoi láthair? Tá sé 7 a chlog. 7 a chlog, ah. Anseo. Tá cairde ag teacht ar cuairt agus cé go bhfuil sé diabhaltaí fuar, beidh cookout againn. Tá muid chun an barbecue a thógáil amach den uair deireanach i mbliana. Bhí ócáid mhór againn aréir ansin. San AIHS bhí seoladh Liam Ó Maonlaí agus seoladh den Fondúireacht atá. Bhí mé ag iarraidh dul isteach ann ach faraor tá mé tar éis an seachtain an tseachtain uilig a chaitheamh ag obair so dúirt a bhean chéile liom má théann tú isteach go Nua Eabhrac sin deireadh leis an pósadh a deir sí. So ní raibh mé in ann Liam Ó Maonlaí nó tada a fheiceáil. Agus tús a bhí ann, beidh neart cinn eile ar aon nós so. Tá súil agam. An bhfuil an bhfuil aon bhaint ag an Conradh leis an bhfondúireacht seo? Yeah, is is an fondúir is an Conradh atá taobh thiar de i ndáiríre like um, tá an an fondúireacht curtha ar bun anois tá an stádas carthanachta agus eile againn anois so you know tá ag tús laethanta but tá muid ag súil le rudaí móra a dhéanamh leis amach anseo. Agus tá sé bunaithe ar an rud you know gur Dubhghlas de hÍde you know go ndeachaigh sé ar a thuras go Meiriceá na blianta ó shin agus bhí sé ag bailiú airgid ag an am agus but chuir sé an an teanga chun cinn sna Stáit Aontaithe agus tá muid ag súil leis an rud ceannann céanna a dhéanamh you know 100 bliain níos déanaí you know. Right, so an é an, nó arb é an láinseáil i Nua Eabhrac an chéad láinseáil oifigiúil? Sin é, yeah. Wow, Agus beidh rudaí eile ann. An bhliain seo chugainn tá muid ag súil le b'fhéidir dinnéar a dhéanamh nó rud éigin mar sin, rud éigin níos mó a dhéanamh. Tá muid ag obair ar aistriúchán don, don leabhar sin a scríobh de hÍde, Mo Thuras go Meiriceá. Agus bhuail sé isteach. Ag an am bhuail sé isteach you know ar Teddy Roosevelt agus gach rud agus bhí sé you know to aithníodh é ag an am mar an cineál you know an an Uachtarán na hÉireann cineál rud sula raibh aon fiú caint ar Uachtarán na hÉireann you know so you know an-spéisiúil mar mar uh, cur síos ar na Stáit Aontaithe fiú ag an am agus na Gael-Meiriceánaigh agus eile ag an am. Tá sin go hiontach amach is amach. Bhuel, fair play daoibh as é sin a dhéanamh. An raibh, an bhfuil Cuan anseo faoi láthair? Tá, yeah. Tá sé ag dul go dtí an pop-up anocht, pop-up Gaeltacht, tá sé in áit éigin i Nua Eabhrac anocht, an bhfuil? Oh yeah, Woodside, sílim. Right, yeah. Tá pop-up á eagrú ag Cumann, Cumann Uí Chléirigh. Oh, no, yeah, okay. Sin sa Bronx, an ea? Woodside? Sin Sin Woodside. Tá sé sa Bronx, yeah. Tá, yeah. Agus céard eile faoi sin? Níl fhios agam. Caithfidh muid imeacht. Caithfidh muid an tine a lasadh. Barbecue. Yeah, go dtéann sé. Déanfaidh muid cócaireacht ar son na cúise anocht. An-mhaith, fair play daoibh agus ar Fair bua, come on, Tá muid nach mór ag deireadh an comhrá is faide riamh. Woohoo! Slán anois. Slán anois. Slán. Right. Sin muid mar sin. Is féidir linn tosú le Déanfaidh sin. Anois, so cé bhéas mar baincéir? Caithfidh baincéir a bheith ann. Obviously tú féin Cathal mar so is tú an duine is ar son an chaipitleachais. Ó sin é gan amhras. Ó, by God, bhí mise baincéir. Ó seo na céadna go léir. Nuair a bunaíodh an Monopoly mar chead de dochar an chaipitleachais. No, ní oibríonn sé mar sin. Sin an fáth a rinne an bunaitheoir é gur rinne. Yeah, ní ceart é sin a lean actually. Ceapaim gur saghas social or ideological indoctrination a bhí i gceist. Saghas ionduchtú idé-eolaíoch. Sin é. Is ciúin leis an chomhrá but tá muid just ag iarraidh stop ar an chomhrá. Cúrsaí baincéireachta le réiteach fós. Sin a dúirt siad i 2008. Sin a dúirt siad. Is tá siad fós á réiteach. Sin a raibh gan gan éinne íoc astu. Sin é. Slán, tagaigí ar ais! Tá muid ag imeacht ón ceann seo. Slán an cursor. Sin é. Start podcast.